Hai guys, kali ini aku buat obat batuk dari buah pir. Obat batuk dari buah pir ada dua versi ya. Yang pertama ada pir kukus, yang kedua ada sup buah pir. Kali ini aku mau buat sup buah pir. Nah, ini aku potong-potong buah pirnya jadi 8, lalu aku kupas kulitnya satu persatu biar bersih ya. Kupas terus kulitnya, lalu kita bersihkan bijinya. Selanjutnya kita geprek jahe, lalu kita masukkan jahe ke air mendidih, tambah kayu manis, dan ini buah pirnya kita tancapkan cengkeh ya. Satu persatu kita tancapkan cengkeh. Jadi ada 5 bahan untuk membuat sup buah pir obat batuk. 1 buah pir, 2 jahe, 3 kayu manis, 4 cengkeh, 5 madu. Nanti terakhir kita kasih madu. Setelah selesai, kita angkat kayu manisnya. Lalu kita masukkan buah pir yang sudah kita tancapkan cengkeh. Oke. Kita rebus selama 5 menit, lalu diangkat. Diamkan sebentar, lalu siap untuk kita sajikan. Terakhir, kita tambahkan madu. Lalu kita aduk-aduk dan siap untuk disantap. Selamat mencoba, semoga yang lagi batuk cepat sembuh. Amin.